tsa sawv daws, lub xyoo laus twb yuav tas lawm, xyoo tshiab nees 2022 los txog zaum no, foom rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus kom tseem ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag lub zog khov kho tos lub xyoo tshiab, dej tshiab kom tau noj, qav tshiab kom tau haus, khwv nyiaj khwv kub kom tau raws siab nyiam siab xav, khwv qoob khwv loo kom los tau puv txhab puv nas, khwv nyiaj khwv txiaj tej khwv me los kom tau ntau, noj khwv ntau kom haj yam tau ntau. Tsis tas li ntawd cov tib neeg lawv lub neej tab los 2022 los txog lawm, kom lawv tau lub neej muaj txij muaj nkawm raws li xyoo 2022 kom muaj khub li 2022 mus sib sib hlub nqa ntoo nploog nto ntsis. Cov muaj txij muaj nkawm yuav los sib sib hlub 2022 los txog lawm na. Txhua leej txhua tus kom muaj dag muaj zog, lub dag zog khov kho tas lub xyoo tshiab no niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv tuaj yos tshuaj rau pem toob tsua, es lam pheej me ntsis pob zeb pob tsuas tej nyog tij tsuas no rau coj los seb, tuaj pom tej toj roob hauv pes roob hav no kho siab kawg li no niam txiv kwv tij neej tsa na. Cov muaj hluas nkauj hluas nraug los tau sib tso lawm, txhob tuaj txog teb chaws no nyob rau lawv dai tuag. Rov qab mus tsis txog tsev no kho siab tiag tiag kwv tij sawv daws. Kho siab tas tas lawm, pob zeb pob tsuas loj li loj siab li siab xwb. Hav qij tsuas li hav qij tsuas lawm. Yog ib leeg xwb yeej tsis tshua tau luag tuaj txog tej no na. Ob leeg peb leeg thiaj li tuaj tau. Es lam muab pheej ua si coj los rau sawv daws tau saib na. Muab leej xov tooj thaij xwb ces co co thiab thaij tsis tau zoo na kwv tij sawv daws. Nyob zoo sawv daws na, lam saib tej no roob tsuas no seb zoo li cas na. Ntawm no lawm nram no, pob tsuas loj li loj tob li tob ploj qhov puag nram no hauv no lawm na.